Bangso Deithor Town Committee asai hem ningkan 2021 aningkan ahut KAAC atum pen ingpudet pen nonpu anta Deithor ahithi along kapangthir asai amo Deithor Municipal Board atum pen keklem kedam kavedet ajok Deithor ahithi along keter ke-er pen loksi kedo. Lapen lapu pen pherangke atum kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke Deithor Town Committee asai hem along inut ta chokomat atum kachedo dam ave. Lasi Deithor Town Committee Chairman Jacob Tokbi, Vice Chairman Stone Rongpi, Sikari Terang lapen kachesinarpi atum akam kacheklem kavedet ajok Deithor ahithi along keter ke-er asonsi do. Lasi KAAC lapen lapuson Deithor along town semarpi pondet aphi ta Deithor Town Committee atum pen kapangthir asai keklemkledet abangke Deithor along town bipon nak asonsi mandetlo.